Algun siman pasá nos tabata kinan unda nos a anunsiá e promé parti di e trabounan ku a inisiá i mi ta kòrda e tardi ei mi a bisa tambe ku pronto nos lo ta bèk ku mesun hendenan invitá atrobe pero ku awor ku nos tin e kompleho kompletamente kla. E vèlt ta kla, nos ta bai inaugur'é awe i e ta pa e muchanan usa. Dia ku nos a reuní pa disidí kua ta e vèltnan ku tin ku hayé, e proménan, nos a yega na dos vèlt. E promé ta United, tambe un klup ku a traha hopi aña pa futbòl huvenil, i e di dos ta Unistars. Algu mi tin ku respetá e relashon aki, semper e huventut a keda primordial. Semper nan a keda traha ku e hóbennan i mi ta bisa bo, traha ku hóben na Aruba no ta algu fásil. Ku tur e retonan, ku tur e challengenan ku bo ta haya, nan semper a keda focus i nos ta mira esei awe keto bai, esei ta e focus principal di SV Unistars. Esei momento ku mester a disidí unda nos ta e pone fasilidat aki, e tabata asina fásil pa nos a disidí ku e ta pa Unistars, pasobra Unistars boso meresé esaki. Awe, orguyosamente, e bario di Pos Chikito ta bira e di dos bario na Aruba pa ricibi su FIFA Arena Turf Project. Y un pabien, un pabien inmenso na nos muchanan. Un pabien inmenso na e bario. Akinan nos tin e prome stap tuma. Hopi ta locual cu mester wordo haci ainda. E bon noticia ta cu kisas mi por duna un tiki primisia cu e proyecto aki ta bay continua den mas bario pa Aruba. Y ya caba nos ta den conversacionnan cu mester bay wordo oficialisa cu FIFA, asina ta pronto nos ta bay anuncia cua ta e siguiente dos barionan cu ta bay ricibi nan mini turf project. Nos ta hopi contento, di mas cu claro di por carga e cooperacion aki cu FIFA. Di parti Gobierno di Aruba tambe, nos mes tambe a haci opname di varios di locual cu ta e turfveldennan cu tin na centronan di bario den otro barionan. Kisas nan no tin teamnan activo, pero si nos tin un prioridad poni riba inversion den nos comunidad y desaroyo di nos muchanan y nos ciudadano y nos futuro generacionnan. Nos muchanan, nos muchanan cu sigur lo beneficia di esaki y mi lo bisa cuid'e. Om nos tur tin un responsabilidad no pa hunga so riba dje, pero pa zorg pa e veld wordo cuida. Y manera minister a bisa, e veldnan aki lo bin rond mundo, om den diferente barionan y especialmente om bo por wak den e parti di Africa, den e parti di Caribe, unda cu nos mester mas infrastructura, pasobra pa desaroya futbol no ta solamente e parti di coaching development, E parti di e desaroyo den mucha pero tambe e infrastruktura riba kiko nan ta hunga i mi ta sigur ku esaki lo benefisiá tur e talentonan i tur e full e bario i full e community. Mi kier gradisí inmensamente na full e ekipo di AVB pasobra boso ta garantisá kontinuamente ku e trabounan aki tambe por wòrdu hasí i boso kontakto i komunikashon ku FIFA ta kardinal den lokual ku ta sosodiendo na Aruba.